Çilingir merkezinden Tolga Usta ben. Bugün Sultanbeyli'deyiz. Çelik kapı tamirimiz var. Giriş kapımız kapanmıyor. Düşmüş, kasamız şişmiş. Onarımıza başlıyoruz. Onarımdan sonra görüşmek üzere. Evet, işlemlerimiz bitti. Kapımız sağlıklı bir şekilde kapanıyor. Tek elle açılıp kapanıyor. Artık sürtme gibi sorun yok. Kasamızı sabitledik. Menteşelerimizi ayarladık. Sizin de bu tip arızalarınız varsa aşağıdaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi iyi günler diler.